sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li pe rant dan Madina. Li pe rant dan Madina e li trouv bann zanfan dan enn moman de kontantman. Zot pe zwe, zot pe fete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann zot, a ki lokazion zot pe fer sa? Zot dir, se enn zour de fet pou nou. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou zis de fet, Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha. Se de sa de zour la ki enn selwi ki ena iman, li ena kontantman. E koumsamem, alafin soura Youssouf, alafin soura Youssouf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Sertennman dan zot listwar, dan listwar ki vinn ver nou pou bannla, a ki bann pe refer a bann profet. Sertennman dan zot listwar ena bann ibra, bann leson, bann leson dan nou lavi toulezour, pou kisannla? Pou enn doue dintelizans, pou enn ki reflesi lor sa bann listwar la. Ser frer, ser, si nou get de fet ki nou ena, Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha, exsepte nou pou trouv ki ena bann pwin an komin ant sa de la. Bann pwin an komin ant sa de la, li pa finn vinn par azar. E sirtou ki li form parti dan nou din, li refer a enn kategori dimoun. Dan sa de fet la, ena enn kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn valer ki pa de nos jours. Aster la, mo trouv mwa enn dimoun inn bien avanse. Aster la, mo trouv mwa enn dimoun ki finn ariv enn nivo bien elve, ki mo pa rekonet sa bann dimoun la, zot valer. Nou, nou kapav pa rekonet li, me kone Allah subhanahu wa ta'ala kan finn donn sertenn dimoun valer, pena personn pou kapav denigre sa group dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 39, ayat 102, lor listwar Ibrahim alayhis salam, "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka." Kan li finn ariv enn laz avanse, li vinn ver so garson e li dir li, "O mo garson, sertennman mo'nn trouv dan rev ki mo pe koup to likou." Larepons de sa garson la, li dir li, "Ya abati, o twa mo papa." Ya abati, tann sa mo la, ser frer, ser, ya abati. Mo pli dou ki ena dan langaz arab pou enn zanfan adres avek so papa. Li dir li, "Ya abati." So papa pe dir li, "O mo garson, mo'nn trouv pou koup to likou. E mwa, antan ki enn profet, mo pou bizin fer li." So repons ver so papa, li dir li, "Ya abati." Lakestion poze, be twa, o garson, kouma to finn kiltiv enn kalite parey dan twa pou to pe adres avek to papa dan sa fason la? Larepons, ser frer, ser, nou retourn dan soura 19, soura Maryam, kot Ibrahim alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala, kot li dir, "Wadhkur fil kitabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya." E rapel dan listwar de Ibrahim, sertennman li ti enn veridik e li ti enn profet. "Idh qala li abihi", kan li dir so papa, e so papa ti enn kafir. So papa ti enn kafir, ti pe aranz idol. Li dir avek so papa, "Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a." O mo papa, kifer to ador enn selwi ki pa tande, ki pa trouve, ki pa profit twa nanye? So papa ki enn kafir, e li, li enn profet, de extrem. De extrem. Pa li enn dimoun ki pe fer namaz. Pa so papa enn dezobeisan, non. So papa enn kafir, andeor din. E li, li enn profet d'Allah. Li vinn avek so papa, li dir so papa, "Ya abati, o mo papa." Ser frer, ser, pou enn moman, bliye tou. Sakenn parmi nou, nou prezans azordi, nou finn bizin ena enn mama, enn papa. Pran zot met devan nou aster. Pran zot met devan nou, poz nou lakestion, kan mo'nn deza adres mo papa, mo mama dan sa fason la? Kan mo'nn deza, kan pe adres mo mama, mo papa, mo dir zot enn parol parey? Nou finn get listwar Ibrahim alayhis salam. So garson finn adres parey avek li, kouma li finn adres so papa. Lakestion ki vini, be ki relasion ena avek Eid ul-Fitr, avek lemwa de Ramadan, pou le size ki nou pe amene? Larepons nou gagn li kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe mont mimbar, li dir, "Amin, amin, Amin. Bann sahaba apre vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, sertennman zame kan to finn mont mimbar to finn dir amin." Li dir, Jibril alayhis salam finn vinn ver mwa e li finn dir mwa, "O Mohammad, ki li zwenn ladestriksion enn selwi ki so mama papa finn atenn enn laz avanse e li ankor vivan, li pa gagn Jannah." Enn selwi ki so mama papa inn zwenn enn laz avanse, vedir pena kouraz kouma avan, pe bizin depann lor li. Me sa dimoun la pa gagn Jannah, ki li zwenn ladestriksion. Lor deziem pa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer, li dir, "O Mohammad, ki li zwenn ladestriksion enn selwi ki lemwa Ramadan zwenn li e li pa gagn pardon Allah." Sa deziem. Sa deziem, ser frer, ser. E nou konn valer lemwa Ramadan. Be ki valer enn mama papa ena pou ki Jibril alayhis salam finn amenn li an premie? Ki valer mama papa ena pou ki Jibril alayhis salam finn amenn li an premie? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 17, soura Isra, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." To Rab finn dekrir ki to pa ador personn exsepte li e et bien avek zot. "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uff." Si enn parmi sa de la finn atenn enn laz avanse devan twa, zame to dir zot ouf. Ser frer, ser, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, ouf se enn parol ki enn dimoun pa fer bel zefor e li pa bizin ouver so labous pou li pronons li. E li dir, si ti ena enn mo pli feb ki sa, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou amenn li dan Koran pou nou konpran ki kalite parol nou pa gagn drwa adres nou paran. Be mwa, komie parol mo'nn dir, mo'nn fer zot larm koule? Komie parol mo'nn dir, mo'nn fer sa mama papa la zot larm koule? E mo trouv mwa ena rezon. E mo trouv mwa ena rezon pou fer de dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, pa dir zot ouf, nou fer so larm koule nou. Enn mama. Kan nou pe dir enn mama, ser frer, ser, met li devan nou. Kone sel ki finn sarye nou pandan 9 mwa dan so vant. Met mo mama devan mwa. Kone sel ki dan lanwit, kan mo somey kase, se so somey ki'nn kase la. Kan mo pe plore, mo lili vinn so lebra, li tini mwa ziska ariv gramatin. Eski ki zour li'nn deza dir mwa sa? Eski ki zour li'nn deza dir mwa kantite to'nn lev mwa dan lanwit pou azordi to'nn ariv sa laz la? Pou azordi to finn ena sa kantite ki to pe trouv twa ena la. To kone mwa komie zour mo'nn bizin sakrifie mo somey? Eski ki zour li'nn dir nou sa, ser frer? Enn papa, enn papa pou azordi mo trouv mwa koumsa. Kan mo ti anba daz pou mo gagn sa ki nou apel manze bwar, depi kisannla so kas? Depi kisannla so kas ki mo ti pe manze, mo ti pe bwar, pou azordi mo trouv mwa finn ariv enn nivo parey, ser frer, ser?